асабором канак омадем. Ина ҷара сари қалла мегам. ин мактаби навай бародаро. Ина дараш. Ням хел мечинию. Ки буи пудинаро дӯст медорад. аз чор тараф раҳ дорем бародарои азиз. ин тараф аз тарафи данғара меоӣ. эй бародар. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. дӯстони азиз, бародарои қадрдон, рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ боша. имрӯз 1 апрел, рӯзи дурӯғгӯяк. ака як ҳамхе рӯз мегани ин на асос дора на ҳичи. ана рӯзи 1 апрелай бисёр ҳами ма история мекунам аз тори деҳамон, деҳаи Сантуда. ҳар тараф история мекунам. ҳами бародарои ма дар ғарибиам бисёрш, дар ҳама дар Германия ҳастанд, дар мақсад Москва бисёр ҳастанд, дар Истрский район бисёр ҳастанд. ҳама аз инфому дӯстову хешу таборо иминои додари худам. ака ама ака дӯстмурод ам деҳара бимон бисёр банавор бигир бимон. хостам ҳамин рӯз деҳаи Сантударо банавор бигирам баҳри кули ғарибон ва нафароне ки аз деҳаи Сантуда нестанд ё ки бори аввал мебинанд. деҳаи Сантуда дар байни ду гесай. боло геси Сантуда ягаю. ина дӯстони азиз, ай тори деҳаи Сантуда. ана поён ки шумо мебинед обанбори Сантуда ду ҳастай. ана бародарои азиз, ногуфта намонад ки деҳаи Сантуда бениҳоят мардуми заҳматкаш, мардуми меҳнатӣ. агар рост барем норак, у тарафи ин рост барем ёвон мешава, ин тарафи поён барем Қурғонтепа мешава, то бихорем тарафи ақиб Данғара мешава. байн даему центри Тоҷикистон, деҳаи Сантуда. фаромӯш накунем бародаро. хоб дӯстои азиз, омади баҳор нав савсидистия. ва бародарои азиз, нафарое ки деҳаи Сантуда тамошо меоянд ё ки меҳмонӣ меоянд, обанборову бениҳоят ҷойҳои таърихию ҷойҳои тамошобоб зиёд бар зиёд дорад деҳаи мо. аз чор тараф раҳ дорем бародарои азиз. ин тараф аз тарафи Данғара меоӣ, раҳ ҳаст, раҳи хушрӯи замонавӣ аз тарафи Данғара фақат ҳозир. аз тарафи Қурғонтепа агар айни киҷетӣ мегем мо, уну кӯе ки дидастем киҷетӣ ме. аз тарафи Қурғонтепа агар сарбанд қати бигзарем биёен, раҳо раҳи мошинраҳ ҳаста, камтарак чиқрупастия, мақсад раҳи ҳавор нест. хай меоя мошинаи мо бисёр мерем меоему, раҳи чиқрупастӣ. ва аз тарафи Норак, ин боло агар барем, тарафи Норак мешавад. раҳи Норак раҳи хубу хушрӯ буд. солҳои донишҷӯӣ мо бисёр мерафтем, меомадем раҳи Норак қати камазои гес қати мерафтему, хай мерафтем меомадем. ҳозир вақте ки гес шид, овпари миёна гуфтани ҷо ҳастай, овпари миёна да овхест, раҳ надорем озита. раҳ ҳасту фақат ба киштичако ба лодкаҳо мегзари, ба у тараф бо мегзари мери пиёда мери то Бойғозӣ, у тараф Норак мешавад. агар ин тараф тарафи ёвона бигирем, раҳи ёвон то пуштара мошин меоя, ин тараф хараҳа, яъне хараҳо аз раҳа. вақтои пеш мо гов моломона ёвон мебурдем фурӯхтанӣ, мақсад пешкон мерафтем, пиёда мерафтем. чор тараф мо раҳ дорем. мо ягон граница надорем, мақсад кафи даст бигем. чор тараф мо Данғара, Қурғонтепа, Норак, ёвон дар байне мо бародари азиз. деҳаи Сантуда, геси Сантуда 1, геси Сантуда 2. ҳамин дайраи Норак ҳами хел меояд, ба дарни Сантуда мегзарам, хел мерава Қурғонтепа. хоб бо чиша нагуфтам, масъалаи мардуми меҳнат, мардуми меҳнатӣ дар ҳақиқат меҳнатиянд. айни ҳол хай коркунои давлат чанд бисёр ҳастанд. бо бигем ки бисёр бачаҳо дар Москва ҳастанд ва мардум зиндагӣ мекунанд аз ҳисоби гесо. кадоми гес? айни ҳол ҳама дар геси роғунай. бигем 88% бигем дар 90% бигем дар роғунан ҳозир. ҳамин 15 рӯз гузадан 15 рӯз иҷа, 15 рӯз гузадан 15 рӯз иҷа. бениҳоят дар роғун кор, барои чи ки инҷа дута геса сохтанд, Сантуда 1, Сантуда 2. опитдорш бисёр, яъне ки дидан чашмошон нӯшид, ҳозир дар геси роғун кор ва фаъолият доранд. мардуми Сантударо бисёрш дар роғунай ҳозир. бо мерем тамошо кардан мегирем. рафтем. ана бародарон, як чи дигарам ман шумода нишон метавам. ина пудинаи лаби ов, ина пудинаи бачо. ай буша дӯсте медорам ки ина пудинара
همین لولای او همه پودینه میشه برادرای عزیز. نه خیلی میچینیو. کی بوی پودینه را دوست میداره؟ میریم یک جای با دیدن میکنیم دهه سنگتوده. خیلی اینجا در تماشا اینجا فیلم آوره عشق ما بناور گرفتگیم. اینجا دهانی دره قلاق میگن درآمدگاه دهه سنتوده خچای. در سنتوده چند دهه جماعت دهات سنتوده میگن همین سنتوده اساسیش این در اون طرف شلوخ ما میشه اونجا در اومدن در نوابوت هستای گلیستون هستای بولکدش هستای قزانقزار یعنی نور آفرین و اینا موندیان قزانقزار هستای من دهه سنتودهش همین جای گلیستون نوابوت نور آفرین من دهه سنتوده میگم اینجا خیلی دره خلاق کنیم اینجا خلاق همین هر یک جایی که میبینی تماشا با بایده برادران. من اینجا اینا سنگ توده نویسته برادران اینا سنگ توده اینا کنم دهه سنگ توده برادران عزیز. نمی راهی راست بیام تلفن من نمیکشمو هم برادران تماشا کنن هم برادرایی که ندیدین هم تماشا کنن. مردمی سنگ توده مردمی مهنتی گفتیم مردمی یعنی که صنعت دوست هم هستن به حد صنعت دوست میدارن و این نگاه کنید که در درون زمین ها زن ها و مادر ها کار کرده ایستادن کار میکنن. خیلی مقصد هم از زمین دارن زمین داری میکنن بسیار مادر ها و زنک ها و مقصد هر یک کدامش یک گاو دارن. مقصد در دهت به گاو هم نمیشه شیرش در کاره که گفتن نیمی دنیا تبته روشنایی بگی نیمی دنیا دولت تبته جوشایی بگی اگه جوشایی و روشنایی همه وقت در کاره برادر عزیز. انا با چی گفتنی هم مردمی مهمان دوست دارای این اگه نفرهایی که میان محرمت بیان مهمانی به نهایت مردمی مهمان دوست دارای مردمی ما خب اینا بازی راست میریم از پیشمون مکتب ها میبرویم من شما دا بنوار میگیرم تماشا کنید و حلاوت بریم مکتب خیلی پایان سنگ توده نویستگی اینجا به من گل بنوار بگیرم اینجا باید اینجا اگه بانیا میگن اگه ما بانیا میدونیم بانیا اینجاش بانیا شد. خب با میریم خلاصه ای گپ با میریم اگه سگ عجلش رسید در روی رخو میره اینا اونه در بانی رخو دیدی توبه خب این اوزی از پیشمان مکتب ها میبروی برادرای عزیز اینی را که بزرگ میگن چه نماش؟ قربانالی اگه پا کلیچکا اینجا باید اگه پیجگا بگم که هر یک آدم بخصه تخلص داره کلیچکا داره لقب داره لقب. انا برادرای عزیز رسیده مکتبی رقمی 9 اینا در دهه سنگ این خیلی مکتب هست مکتبی رقمی 9 اینا برادرای عزیز. این مکتبی نوای برادرها در این مکتب ما خوندگی نیستیم ما مکتبی که خودم خوندم شما در بنوار میگیم مکتبی نوای. خب اینجا در دکترخانه انا ایش برای مکتب در دکترخانه اینا انا از این طرفی دستی راست مکتبی که ما خوندیم اینا میدانچه ورزشیش انا این مکتبی که میبینین انا این مکتبی ما خوندگی انا اینجا در ما خوندیم اینا برادر عزیز اینا درش حاضی این حال در دهه سنتوده آو گذرانده استیم برای همین اینجا رو کم کندگی میبینین آو گذرانده استیم اینجا در همین مگزین میگیم اساس انا میجای دا بگیم انا میجای جایی که سنتر دهه سنتوده انا میجای انا برادر عزیز یعنی طرف تو خیلی خونه ما میشه
مصفد پدرم در این ماه رمضان کارچکا چون بود. این مصفد رو میبینیم مهنتوشا حلاوت میبری با بوی حاجی بوی مرودا. این جو علاقه سر کشیده است. این جو دیدیم برادران. جو علاقه سر کشیده است. اینه. این جو سر کشیده است. اینه جو سر کشیده است. آوازی کاو ببین. آوازی کاو. این سب اوچه گل کرده است. اینا دوستای عزیز ویلی که یک جا نگرفتیم و جایی عصب آرام کنک آمدیم. اینا جا سر قله میگم برادر عزیز. سر قله پایان ده حوضای ماهی های آبانباری که میبینید پایان آبانباری سانتودا 2 هستن. اینجا گیسی سانتودا 1 های. خب برادرای عزیز دیگه چی گفتنیم؟ خیلی دیگه جای گپ نیست. اینا من یک بار دیگه شما رو همینجا شروع کردن نشان میتونم برای هم مردم دهه سانتودا برای کل مردم روی دنیا ببینن وطن ما رو حلاوت ببرن. جای تاریخی و جای تماشا بوبا. آنا دوستای عزیز شکلی که شما اینو دیده استین آبانبارو را و حوضای او اینجا در کس ماهی گرفته است. نگاه یا همی کم کم ماهی میگیرن و اینا. زنده و سربلند باشید. خداوند یار و مددگارتون در گوشه باشید. نباشید خداوند نگهبانتون باشد.